Qonaxa yekê ji mezintirîn projeyê geştyarî ser rîbarê Xabî li Zaxo tête bicihînan. Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzara Zaxo jî diyar kirin ku ev proje ji projeyên here giring in bo pêşêxistina kertên geştyarî û weberhênanê li îdara Zaxo. Du armancên sereke ne. Helbet ev ku ji me hatiye xerckirin ser budceya Hikûmeta Herêma Kurdistanê yek ji wan ew e ku zîyatir, zêdetir ku rakêşana serinca geştiyar a bo Zaxo her wisa encamdana xizmetguzarî ku li dewroberên Xabîrî ev e çendîn sal e xelkê Zaxo çaverê wê çendê bûn wê feraxê jî dida girt. Duwem ya ku gelek giring ew e ku em bişên bi encamdana van proja serinca geştiyarên serinca weberhênanên biyanî û navxweyî bi hikmê hindê ku projeyên baştir bêne encamdan li senterê Zaxo ew projeyên ku bi nav têne jimartin projeyên stratejî çunkî encamdana projeyê stratejî di barê geştûguzarî de dê rûyê geştûguzariyê sinûrî dara serbixwe Zaxo bi şêweyekî giştî êde guharîn. Ew ku hemî xabîrê Zaxo di senterê bajarê Zaxo de ku temamkerê evî projeyê nûke di barê cibecêkirinê de bêne encamdan kêşeyên yasayî me yê dest pê kirî ku înşallah sala bêt dê di berdewamiya vê projeyê heta Cama Hecî Îbrahîm û heta Bêdarê dê çîtin. Ev proje parkên hevçerx û pêşkeftî digel muzexane û cihê yariyên avî pênc sikrên nuqum têne diristkirin ku astê avê bo nêzîkî pênc mitran bilind diket. Bo mawê heyv û nîve teqrîben dest pê kiriye, dest bi karî kiriye û nûke haliyan rêja karî gihiştiye 10 ji sedê ji ku ji mê kulî projeyê. Ev proje pêk têtin ji çêkirina kornîşekê dûrûberê Xabîrî her du layên Xabîrî bo teqrîben dirêjiya du kîlometra yanî heta digihte pira asinî teqrîben derbas jî dibitin. Her du rexên Xabîrî dê êne çêkirin wekû parka, wekû tiştên geştyarî û her dîsa me projek dî jî heye çêkirina pênc sikirên niqûm her dîsa li ser Xabîrê Zaxo. Êk ji wan sikira dikevite di projeyê me yê geştyarî de. Çêkirina vê sedê giringiya xwe gelek heye li ser projeyê Kurnîşî çimkî dê mihafazê ser astê avê kitin bi êk mistewa heta digehte binê pira delal. Û teb'an her dîsa xezinkirina avê û yanî dê bite cihekî geştyarî tomatîkî û av dê te paqijkirinê ku hinde sala xwe bîrê me yê zax û metrûk e û çi mifa me jê newergirtiye. Ku ji mê 19 milyar dînar bo projeyên parkên dewrûberên Pira Delal û pênc sikrên nuqum li ser rîbarê Xabîr ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatine terxankirin û Rêveberê Giştî yê Geşt û Guzara Zaxo jî diyar kirin di qonaxên bêhê de proje hişta berfireh dilê têtin û armanc jê rakêşana geştyarên zêdetir û weberhêneran e bo îdara Zaxo. Re'd Omer, Kursat News, Zaxo.